Мин аатым Винокурова Инга, Хамаҕатта орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэбин. Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Алтан кылдьыы» Чээл мыраан кустуктуу иэҕиллэр кылдьыыта, өбүгэм аатыныы күлүмнүүр быһыыта. Ким этэй, мин эһээм, эһэтин эһээтэ, монгол дуу, нуучча дуу, туох омук киһитэй? Ымпыктаан-чымпыктаан ким дьинин билбэппин, көннөрү аан далбар айылҕам диэхтээхпин. Мин аҕам, хос-хос сиэнэ Туйаара Кыйшаан, Мэхээчэ диэн эһээлээҕин билиэй хантан. Бэйэбин да миигин кэнчээри удьуорум, уйгу-дьол ыһыаҕар умнуоҕун сотору, арай чээл мыраанын чан алтан кылдьыыта күлүмнүү сытыаҕа сүппэккэ саҕахтан. Аатым Иванов Айсен, Хамаҕатта орто оскуолатын алтыс кылаас үөрэнээччитэбин. Рыкунов Николай Михайлович хоһооно «Үс хатыҥҥа» санааҕа саа сүгэн оймуубун алары, ханна эрэ бүгэр үнүргү аларым, онно тыа быыһыттан былаастаан таҕыста уот хаастаах уларым, оо, аалай сарыалым Мин аатым Кириллин Айсен, Хамаҕаттар орто оскуолатын 11 кылаас үөрэнээччитэбин. Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Киэһэ». Киэһэ дьиэ кэргэн эмиэ бииргэ түмсэр, ийэ дьиэ хаһаайката күөһэ бэлэм тоһуйар. Айхал эһиэхэ амарах хаһаайкалар хаһан да үҥсэргээбэт, сүрэҕэлдьээбэт, хаарын да сэмэй дьоммут эһиги. Аҕалара киирэр тыаттан мас кэрдэн, кини онно солоҥдо суолун көрбүтүн, эргэ хотой уйалаах тиити охторбутун барытын сиһилии кэпсиир күлэ-үөрэ. Уола остуолу тула сынньалан аҕатыгар тиийэр, сыллатан абыранаары уонна сири эргийэн кэлбиттээҕэр ордук үөрэр, оо, Магеллан үөрүүтэ! Эбэлэрэ бэл олорботох быар куустан, үтүлүк сирийбит үлэ-хамнас дьонугар Киэһэ дьиэ кэргэн бука бары түмсэр, түмүктэнэр күннээҕи үлэ, хамнас. Үлэни сыаналыыллар туохтааҕар да манна. Мин аатым Николаев Виктор, Хамаҕатта орто оскуолатын тохсус кылаас үөрэнээччитэбин Николай Михайлович Рыкунов хоһооно «Нал сирэм, нам сирэ» Чээн мыраан тунаарар солкото, күлүмнүүр күөх кустук тулаалаах, дьиҥ-чахчы олоҥхо дойдута, Өлүөнэ бууталыы кытыла, нүл сирим Эҥсиэли хочото, Нам сирэ аччыгый Туймаадам, намылхах лабаанан далбатаан, арыылаах кымыһы дьалкытан, айхаллыы маанылаах ыалдьыты аартыктан арыаллаан куруутун уруйдуу тоһуйуо доҕорун.